Alumni Parlamentu foin-sa'e halo briefing ho Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál durante loron rua, no sei realiza programa sesaun plenária iha loron 22 fulan Agostu ne'e iha Parlamentu Nasionál. Segunda-feira ne'e, Sekretáriu Jerál Parlamentár Edgar Sequeira hateten, iha briefing ne'e Parlamentu Nasionál esklarese ba estudante sira kona-ba oinsá lala'ok no papél deputadu sira-nian iha Parlamentu, no sira sei hala'o mós diskusaun tuir giaun ne'ebé mak iha tuir deputadu sira ne'ebé hala'o iha Parlamentu Nasionál. Portantu, Parlamentu Nasionál servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun realiza programa ho naran Joven Parlamentár, liuhusi estudante eskola sekundária iha territóriu nasionál. Programa ne'e ita lori joven sira, estudante sira, husi eskola sira, eskola sekundária sira iha territóriu tomak, mai Parlamentu para Parlamentu esplika ba estudante sira kona-ba lala'ok señores deputadu sira-nian iha Parlamentu Nasionál. I ho programa ida-ne'e estudante sira, sira sei hala'o funsaun hanesan deputadu. Ne'ebé sira sei sai deputadu durante hala'o programa ida-ne'e. Iha ohin ho aban durante loron rua ita halo esklaresimentu ba sira, esplika ba sira kona-ba sira, saida mak sira sei hala'o. Dia 22 e 23 de agosto sei hala'o programa Parlamentu Joven. Ne'ebé maka alin estudante sira, sira hanesan deputadu, sira sei hala'o diskusaun iha komisaun, tuir giaun ne'ebé maka iha, ne'ebé mak durante ne'e señór deputadu sira aplika iha diskusaun komisaun sira-ne'e. Depois, iha dia 23 de agosto, sei iha plenária, ne'ebé maka estudante sira mós sei sai deputadu iha plenária, sira sei aprova ajenda iha plenária nian, sira sei halo intervensaun, sira sei koloka kestaun sosiál sira ne'ebé maka identifika ona. Estudante sira-ne'e maioria husi munisípiu Dili, maibé iha tinan oin mai sei envolve mós estudante sira husi munisípiu hotu. Profesór Eskola Sekundária Canossa, Julião Freitas hateten, estudante sira-ne'e pasa liuhusi selesaun, tanba sira iha koñesimentu no kapasidade ne'ebé di'ak iha área polítika. Primeiru lugar, ami agradese ba governu, ba Estadu, dari Parlamentu Nasionál ne'ebé fó biban ba foin-sa'e sira, timoroan para bele uza biban ne'e, atu bele kapasita sira-nia an, aumenta sira-nia koñesimentu iha Parlamentu Nasionál. Primeiru rekoñese, segundu rekoñese. Ya, ami profesór sira haree sira-nia kapasidade iha klase, depende sira-nia koñesimentu iha liuliu iha ko'alia uitoan, hatene uitoan polítika, hatene uitoan situasaun rai-laran ne'e, realidade ne'ebé nasaun Timor-Leste enfrenta ne'e, maka haree ba ne'e mak ami lori sira mai. Mai ne'e para aprofunda liután sira koñesimentu, bele hatene liután, bele buka esperiénsia, atu bele futuru mai keta sira iha mehi karik, iha mehi di'ak, bele mai tuur iha fatin ne'e karik, ita ne'e presiza iha prepara antes. Iha mós objetivu husi programa ne'e maka atu introdús lala'ok Parlamentu nian, liuliu prosesu plenária ba joven parlamentár. Tanba durante ne'e sira asesu husi televizaun de'it, i dala ruma envolve mós deputadu sira. Maibé iha programa ida-ne'e, sira mak sei sai deputada no deputadu, hodi sira bele entende funsaun hanesan deputada, no saida maka sira bele halo iha Parlamentu Nasionál. Enkuantu estudante sira-ne'e mai husi Eskola Sekundária Canossa, Eskola Sekundária 4 de Setembro, Eskola Sekundária 5 de Maio, Eskola Sekundária Téknika Informátika no seluk tan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.